Ізіг айас кӱнде хыри пазы чох чазы ӱстӱнҷе чатхан ӱні чайылча. Ағбан пилтірі аймаандағы Порсахтығ хол теен орында хакас кӧглеріне хынчатхан чон чыылысхан. Анда чатхан кӱні таныхталған. Пӱӱл ол ікінҷі хати иртірілді. Аның тӧстегҷізі аймахтағы улуғлар чӧбі. Халғанҷы туста чатханны чон аразында тарадар чӧрім республикада чахсы тиліпче. Аннаң улуғ даа кізілер, олғаннар даа хынып ойнапчалар. Чон узы Сергей Чирков кӧг тириин итче. Аннаң ойнирға ӱгредер методика сағын тап алған. Пӱӱнгі фестивальның араласчылары прайзы даа аның ӱгренҷілері. Шаро аймағынаң килгеннер, паза Усть-Абакан аймағынаң. Ну, прайзы кил полбааннар, ну, кем маң удар килгеннер, аннаңар мында ӧмелер, чатхан ӧмелер поларлар. Аймах пасха. Я, аннаңар вот мындағ пайрамнар иртчеткенде уғаа ӧріністіг, уғаа орта ниме. Анастасия Сагатаева пис хызыҷағынаң хада ӱгредіг курстарын иртібіскен. Анаң «Алтын кӱн» тіп сӧбіре ансамблін тӧстеп алған. Пӱӱн хызыҷахтар чон алнына пастағызына сыхтылар. Кӧрігҷілер оларны ізіг ая сабызынаң удурлапчалар. Алексей Кобежиков ідӧк Сергей Чирковтың устаанынаң чатхан хағарға ӱгренген. Кӧп чыллар школада ӱгретчі полып тоғынған, амды тынағда. Чон кӧглерін паза Георгий Челбораковтың, Александр Саможиковтың кӧглерін толдырарға хынча. Алнында ойниға пу чадығаннаң тус читпеен полған. Аның соонаң кӧмес ӧзіп, и, ниме, пенсия сыхханда, ниме, тус кӧп арах полған, анаң мин анаң тас сыххам, ойнап сыххам. Мин сурчам Сергей Трофимовичтең, мағаа пас пирзін, ниме, пілген ырларны, мелодияларны, и ол цифра кизіп, чадығаннаң ойниға, ниме, пасталча, анаң мин ойнапчам. Мында килгем кӧрерге, хайди мында айғасчалар, и позым ӱгренерге, и, ну, кӧмес позымны кӧзідерге. Чатхан кӱні Ағбан пилтірі аймаанда пик орных парыбызар тіп ізенчелер аның тӧстегҷілері. Амды аны аймахтың устағ-пастаа холға алып алды. Пӱӱл пайрам Ағбан пилтірі тӧстелгеннең 100 чыл толчатханына чарыдылча. Чатхан кӧглері Порсахтығ холзар килген чонның чӱрек паарларын хайылдырған. Анаң аалҷыларға экскурсия иртірілген. Олар пурунғы кӧргеннеңер кӧп чапсых ниме кӧріп-піліп алғаннар. Алексей Боргояков, Наталья Гармашова, Владислав Пустовой, хабарларға.